Apa hukumnya safar wanita dengan wanita yang lain yang tanpa disertai dengan mahram? Masalah safar wanita, menurut pendapat yang muktamad dalam kitab fikih, ureueng inong hanjeuet geuteubiet batas gampông untuk meurantau meunyoe hana didampingi oleh suami ataupun mahram. Pakon? Barang gét, barang gét hanjeuet, bebas that u luwa. Di ureueng cit ka ipreh-preh, tanyoe agam kan tapreh-preh, pajan teuk, pajan geujak, sikureueng-kureueng teuk, ta-eu mantong, ka lheueh ta-eu, meurumpok peugah haba dua krek, ka lheueh nyan meurumpok duek-duek siat. Nyoe tugaih geutanyoe ureueng agam dibantu oleh Pak Syekh Syaitan. Na Pak Syekh soe dorong geutanyoe. Maka geujaga ureueng inong kareuna ata nyang gét, meunyoe geutanyoe kheun boh lam ôn, beumeusalop sabe, sehingga untuk musafir pun harus didampingi oleh suami atau mahram. Kecuali fardhu ain. Nyang peureulée ain, tauhid meukeuphon gohlom jeuet. Hana geuturi meusifeuet 20 pih lom. Lakoe na, han geutem peurunoe, han geutem uem, kareuna ban beungoh gobnyan ka geubuka keudè, poh 12 malam barô geutôb. Geuwoe u rumoh, geu-éh, pajan geupeubuet peurumoh, geubeudôh poh 10 singoh. Seumayang taloe jalan laju. Sira jak u keudè. Nyan jeuet geuteubiet, meunyoe hana guru di gampông lom, na kayét lom. Di gampông hana guru nyang jeuet peurunoe gobnyan, payah teubiet u luwa. Jak meurunoe ata fardhu ain, nyan barô jeuet hana mahram. Adakala geujak ibadat haji, haji kali pertama, haji fardhu ain, nyan jeuet geujak sabe-sabe inong hana didampingi oleh suami ataupun mahram nyang laén. Nyan kheun peundapat nyang muktamad.